Winirangi Nicholas tōku ingoa. Ko Rīpukai Nicholas tōku ingoa. Nau mai ki te whakaaturanga o He Tū Mōhea! Kia ora koutou, kotahi anō mātou kua puta i te whare pikitia. I mātakitaki i a Mockingjay. Whitia te hopo mai rangatia Te angitu patua ko te whakamā. Tōku manawa e kakapa mai ana, tukuna te ihi. Kotahi te kiriata ko tērā e hoa mā, he kiriata e kikī ana i te koa, i te pouri, i te aroha, me te mea papai rawa ko te whawhai. Wiriwiri katoa ana au i taku tūru e mātakitaki ana, i taka aku kānga papa, ā, nā te tino mataku. I roto i tēnei kiriata ka kite i tētahi taha rerekē a Pita, he taha weriweri, he taha anuanu katoa. Āe, āwangawanga a Katniss ko Pita rānei ko Gale. Hei te mutunga o te kiriata, ka kite ko wai te hoa pūmau a Katniss. Tini whetū ki te rangi, uru whetū ki te whenua. Rima, he miharo rawa, kore kaua rawa koutou haere ki te kite. Ko tōku tāpeke mō tēnei kiriata a Mockingjay, he whā! Nā te mea ka mate ētahi tangata, kāore pea koutou i pōhēhē ka mate. Tōku tāpeke, he toru, nā runga i te mea, i ētahi wā ka taea koe te, te hanga ki roto i tō māhunga ka aha? He toru noa iho, hei aha te whakarongo ki a ia, he tino mīharo tēnei kiriata e hoa mā, me haere koutou ki te mātaki. E aku apataki o te ao, kēmu matekai, haere tautokohia tā mātou kaupapa, tautokohia te rebellion. Heke iho i o tīpuna.